myös asiassa, mistä ministeri suvaina muista isät, että seiksi lapset. Minä olen aika puhunut, että kotossa ka työt, mä itse en minun tukkeleksi. Kivi lentäisi minun kapsaa, että minä pitäisi tehdä. Vaikka minulla kyllä minä olen otsa, ärkä nouvuttaja. Tarttusta oli meillä ihminen, ettekanne järgmät läheb samamoodi Tartust. Kus me siis käisime kohal, meil on video ettekanne ja kui ma ütlesin, et minu jaoks on isa ja perekond sünonüümid, siis tema seda taas kõigutatakse, seda mõistet aeg-ajalt öeldakse, et see ei peagi üldsegi nii olema. Üks laps ütles, et looduslik valik on kuskil keskkonna siseenesega võitlemine. Järgmine ettekanne räägib meile pere ühiskonna tulevikust. Kas ja mis suunas liigub Eestima perekond? Kus ta on tutt, kus ta läheb, need inimesed. Marju Lauristin on järgmine, kelle kohta ma küll küsisin ja me suhtesime see, et kui me seda intervjuud käisime tegemas, aga juba ma unustasin ära, et kas ta oli nüüd uuekordne vanaema või igatahes tegemist on väga auväärse vanaema, nii et palun hea inimesed.